znowu nie wiem, co ze sobą zrobić. Ile można w kółko tak po kwadracie chodzić? Znów przyholowałem i nie wiem, o co chodzi. Ciężko się wstawało i nie wiem, co jest pięć. Dlaczego po raz kolejny ja miałem taką chęć? Wczoraj wszystko było tak pięknie, wiesz. Bawiłem się jak jakiś chory zwierz. Z każdym miałem zajebistą więź. Czy dziś powtórzy się to też? Nie wiem, nie sądzę, a może mam nadzieję. Otwórz okno, niech wiatr zawieje. Niech to się więcej u mnie już nie dzieje. Chcę to wreszcie wymazać z pamięci. Tu nie pomogą nawet te twarde pięści. Sam dla siebie nie mam dobrych wieści. Łeb już rozwalony, mam na dwie części. Każdemu się zdarza, tak sobie to tłumaczę. Dla każdego też co innego jest ważne. Porównywanie się to jednak nie buduje. Tak czy inaczej naprawdę żałuję. Tak już niestety zawsze ze mną było. Raczej do tej pory nic się nie zmieniło. Opanowanie to gdzieś mnie dawno zostawiło. W gardle tym razem nic mi nie utkwiło. Wszystko wylałem, gdy dostałem ataku. Jak ptasznik wyplułem naprawdę sporo jadu. Wydarłem gębę i hasło wzięło górę. Jakbyś po latach odpalił mocną furę. Warto jest zniszczyć kolejną relację. Tylko po to, żeby udowodnić swoją rację. Kłótnie są jak walki na noże, jak to mili z Segalem w Liberatorze. Krzykiem chamie, nikt ci nie pomoże. Właśnie do tego teraz tak non-stop dążę. Pełne opanowanie, tak, tego właśnie pragnę. Radujemy rozmów, choć mogą być ostatnie. Przecież nie wiemy, kiedy kogoś zabraknie. Odejście stąd, zerwany kontakt i jest marnie. Te kilka złych słów wszystko rujnuje. Teraz siedzę, myślę o tym, piszę i żałuję. Żałuję, że cię zdałam. Żałuję, że kochałam. Bo nie wart jesteś żadnym.